тхо ишкол ца туьйуш, шиъ-кхоъ нехан хӀусам яра хьалаьцна, кхоъ-йиъ яра хьалаьцна хӀусам яра. Оцу керташкахь тхо цхьанхьа дара, вуьш цхьанхьа бара доьшуш. Нехан кертахь доьшуш дара тхо. ТӀаккха нехан кертахь доьшуш, кхо класс, пхи класс, иштта яьхна оха, ялх класс яьккхинарш бара тхуна юкъахь. Нехан кертахь дешна а йолу доьшуш, жима хӀусам, жима йоккха йолу хӀусам хьа а ехий, Ӏедало барт бе цаьрца. Оцу чохь доьшура бераш, ишколе хьоьхуш оцу чохь учительш хуьлура. Духар неӀармачаш яра, тхан массеран а, и неӀармачаш йолу стаг, иза-м дика тӀеюхам йолуш вара иза. ТӀаккха цӀена неӀармачаш йолу стаг бераш делахь а, цуьнах тхо вовшийн хьоьгуш хиларх тхо. Делахь бакъ ма ду иза. Масала, санаш тиша хилла, я цхьана йома йиллина, оцу неӀармачан йома йиллира, и дагадогӀур ду ца, хьалхалерчунна. ХӀинца йома йилла аьлча, хӀинца бакъ моьттур дац. ХӀинца хечийн йома ца юьллу. ТӀаккха тӀедухар тхан ледара дара, бакъдерг дийцича. Гош боьхкина хечаш яра хьуна къамел доцуш. Дукха болчий. Дукха болчий. ТӀаккха тӀеюхаманца таро ледара яра хьуна. Шен доьзална халла и кхачам беш, нахала ца волуш, и таро яра нахехь. ГӀеххьа дина цӀенош дара тхайн. ТӀаккха тхан да-нана дӀадоьдура ирзе гота а аха, хьаьаш е. ТӀаккха со гӀеххьашта, со а воьдура сайн цаьрца дӀавоьдий, цигахь говре а хьожура со а, иштта. Цара белхаш дора, аха а ахий, хьаьаш дӀа а ей, юха мекхий а баккха, кхей а, юха асар а дора, иштта ялта кхиадора. Бакъду, тхуна хӀаранна тхайна туъал ялта гулдора оха. Ара тӀедахьаш ялта дацара оцу заманчохь. ХӀумма а тӀеяхьаш хӀума, перевозной хӀума хилла яц. Шен-шен туъал цхьаболчу болх сов бахь, царна жима сов йолура шайн запас. Иштта хӀарамма шен-шен, шен-шен ялта кхиадора. Терчий говраш дара, бакъду, цхьаболчу наха, йожам йоцчу наха гихь дахьара. Дера бакъ ма ду иза. Массеран йожам яцара. Охунда а массеран яцара. Хьо аьхна ваьлча, ахь соьга лорах-кх, ахайта. Вовшийн лорах-кх, иштта бакъ ду иза. Массеран йожам яцара. Иштта халон зама яра, хӀума лаха а, рицкъ лаха а, халон зама делахь а, шен-шен таро еш, иштта амал еш, шеринга волуш хуьлурх массо а. ТӀаккха гӀишлош иштта яккхий яцара, кегий гӀишлош яра, тӀейиллина, киберчик олуш, вай местный завода йина черепица олу цуьнах гӀазкхийн маттахь, и киберчик яра тӀейиллина. ЧӀогӀа дика киберчик яра иза, йоха ца йохуш цкъа а. Тхо духарчу заман чохь кхиъ вара, тхо кхин доьзалхо, да-нана а дара. ТӀаккха тхо эвла салт веара, гӀазкхийн арми хьаялира эвла. Хьа а ялийна, кӀотарахь болу нах берриге а эвла гулбира цара. Цхьана кӀиранна 10 денна эвла вала аьлла, иштта цхьа кӀезиг хан юха хьадогӀур ду шу аьлла, эвла гулбина, эвлахь бара массо а. ТӀаккха цхьана дийнахь массо а арабехира, и нах, боьрша нах арабехира, некъ бан беза аьлла. Эвлиста арабехира уьш массо а, уьш арабаьхначул тӀаьхьа юха салти чу а хьуьйсуш, пхийттара ваьллара, велахь чохь аравоккхура. Оцу эвлиста тӀехь уьш гулбина, тӀаккха царна го а бина, го а лаьцна. Уьш бара шайн доьхку а, шаьлти а йолччохь тапча а хилла хир ю, суна гинарг шаьлти а, доьхку а долуш вайн нах иштта бара, юкъ ехке долуш бара. Цаьрга хаам бира, шайн юкъ дӀаяста, керахь делахь урс, шаьлти охьайилла аьлла. Уьш цара охьатиссийра. Охьатиссина боккха барз бира. ТӀаккха юха команда дина цара лаьхкина эвлистера охьа, маьждиге хьа а балийна, таӀӀина бейнаш санна чу боьхкира цара. Тхан деваша воккха стаг вара, цо суна дийцира, ва эвла Илсхан-Юртара Хьажа вара. И Хьажий Моца боху стаг хӀо эвлара жехь вовшех хеташ хиллера и оцу цхьана заман чохь, вовшийн тӀекаре йолуш. Ша хьо волчу вогӀур ву хьуна аьлла, дош делла хиллера оцу Хьажас Моца волчу. Маца вогӀур ву аьлла дацара бохура. Ну, вогӀур ву аьлла делла дош дара. Иштта и вогӀур бохуш Ӏаш долуш, тӀаккха цхьа тоба еара боху зуькар а деш, зуькарца иштта охьа некъа тӀехь охьа. ТӀаккха зудчо элина бохура: «Таг, и хьан Хьаьжа хӀинца вайга вогӀуш ву хьуна, шена зуькар хеза охьадогӀуш, иштта эвлистехь охьадогӀуш. ДӀаялахь, зуда, вайга вогӀур вацара иза». Оцу урамех охьадирзина бохура зуькар, дийцира суна тхан девашо, охьадирзинчу зудчо тӀаккха элира боху: «ХӀай таг, хьо новкъа охьабирзина уьш зуькарца, вайга богӀур бу хьуна уьш. ДӀаялахь, зуда, вайга богӀур бац», — элира боху, юха а цӀийнан дас. КетӀа кхаьчча, оцу хенахь ков дацара, цхьа гӀораш дара духкуш. Иштта цхьа бежанца даьлла чу яьлла гӀораш, гӀораш хьадаха долийра бохура. «Хьажал, таг, хӀинца вай гӀораш хьадогӀуш бу хьуна, хӀинца чу богӀуш бу хьуна», — аьлла, юха аралийла хилчаш. Иштта Хьаьжа керта а веара шайна. Оцу нахана керта Хьаьжа вахара аьлла. Иштта цуьнга Моцо: «ХӀун дийр тӀаккха? Вортанах хьаьрчина ваьлла хьо», — аьлла, цунна иштта цхьа кхаъ белла дӀавахара бохура. Хьо эвлахь дика Ӏилма долуш нах бара. ТӀаккха Ӏабдул-Ӏазим бохуш дешна стаг вара суна дагахь. ЧӀогӀа Ӏилма долуш вара. Ӏилманца болх беш вара. ГӀиллакхе а вара, халкъан барт беш вара, тӀаккха и юкъаваханчохь маслаӀат хуьлура. Иштта нах, стаг вара Ӏабдул-Ӏазим бохуш. И дӀакхелхина, Дала гечдойла цунна. ТӀаккха цуьнца уллехь кхин а баккхий нах бара тхан, иштта цуьнца улле хуьлуш, цхьаьний тобанца хуьлуш. ТӀаккха Ойбмалле Мухьаммад бохуш вара, Хьумайд бохуш вара, ши ваша вара и шиъ. Иштта Джунайд бохуш вара. Церан вовшийн хьашт йолу нах бара уьш. Лулара а, гергара а чу бахкий, хӀара бус-буса, и хьан баьхкина, и дӀавахана, хаза къамелаш а деш, хаза таппал, цхьамма къамел деш, вукхо ла а догӀуш. хаза Ӏара, хабарш дуьйцуш. ТӀаккха шайна цӀена со дуьххьара а ваьхьаш, кхоьш кхехка а йина, кхоьш, масала, со волчу, тхан дай-наной болчу баьхкачу кхоьш кхехкийнехь цара, ахьа сискал а е. Тхан тхешан волуш вара Оюб бохуш. Цо лаьррина олура, ша иштта Махьбузхина хьалаетта веача, тхан ненан цӀе яккхий Маржан, кхоьш кхехкехьа вайна аьлла, кхоьш, тӀаккха сискал йора. И кхоьш, сискал, и тоьлла даарам, хӀинца ду иза ма. И кхачам болуш дара-кх. Шайна дацара хьуна тхан муьйлуш. Тхан дацара. Суна дагахь Веданахь, районехь ца хилла ала цуьнан, нехчунах дош далур дац соьга. Тхан гондахьа хӀинца муьйлуш шайна дацара хьуна. Бакъ ду, гӀалмакхчийн олуш шайна дара, и хуьлура хьуна молуш. Иштта боккхун кад бара, кхийриг. Оцу куьпчаша дина чаймал кад цаьллан бара. И гӀалмакхчай молура сискална тӀе, шура а тухий, иштта гомаш шура тухий, аьтта шура тухий, хехкадай чай молура, хӀинца долу шекара мерза хӀуманаш тхуна яцара оцу заманчохь. Хьагман халла хилла яц. Хьагман. Суна ца охьанехь хӀун хилла. Ведана районехь. Мастарга ца ала шуьга, суна бевзачу юкъехь деха. Хьагман халла яцара хьуна. Ӏаьнан кечам, ишин, хьаьаш. Хьакха а кхай, яха а яхай, цӀа а ерзаяй, юха яха а яхай, куьйгахь харза а харзаяй, хица хьийзаш хьераш яра. Эвлахь кхоъ, йиъ хуьлура, сов а хуьлура йолчохь. Юха Ӏаьнан ахьар дора. Ялх-ворхӀ гали ала соьга, Ӏаьнан ахьар до алий кечам бора массара а. ТӀаккха вай хьаьаш харза а харзий, хьера хьархоче ала а алий, маса хир ю хьера суна, кхана хир ю, лама хир ю алий, охьа а водай, цигахь де буьйса доккхура охьуш. Оцу хьерахь пеш яра цӀе а латтайна, цигахь бежаргаш а деш. Цхьа тоьпаш олу, иштта цхьа, иштта ехий хуьлура уьш, тоьпаш олуш арахь йина. Уьш йора алава тӀехь. Межаргаш дора, горгий цӀурула цӀий а дее. Лахьан бежана юьш яра таро йолчо. ТӀаккха узуш бежанаш массеран дацара. Массеран. И кхаби аьтто воцуш берш бара, но вовшийн дӀалора, сагӀина, билггал лора. Хаам бора, хьенехарна шура еллай аша алий, вовшийн хаам беш, кӀалделлай аша. ТӀаккха массеран и таронаш яцара. Мачаш, наӀара мачаш, массеран кегий нах буй, синкъераме буьлху кегий нах. Сан сайн ваша вара кхиъна жима стаг, наӀара мачаш яра-кх. И наӀара мачаш тишин йоцуш елахь, оцу хьан мачашка хьожуш вара-кх тӀаккха, жима массо а цхьа хьайнаш цӀийнехь мачаш хилча уьш. Хьаьаш кхиъ яй, уьш цӀа а яй, килош белхий бора. Хьенех белхий бу тховса алий, арахь цӀе а латъяй, костёр юй дешкахь, цӀе а латъяй. И село е ма яц, ахьа могӀа лампа ю чохь, и жимма коптилка ю чохь. Ара цӀе а латъяй, и костёр яга а йогуш. Хьаьаш тилош мехкарий бу, хевжина кегий нах бу. ТӀаккха наггахь шайн бала боккхахьара, йиш лакхий, куьг тохуш. Хилар бала боккху, шайн вовшийн безам, забар, захало дуьйцу. йогуш костёр ю. Тховса цхьанхьа, кхана цхьа кхечахьа, иштта белхий и болх бара церан. ХӀинца санна телевизор а, радиош а яцара. Вовшех самукъа долуш, самукъа ирс оьцуш бара вовшийн къамелех. Изгойтен нах, цаьрга нах хьовсара, цаьрга Ӏуналла дора. Царна оьшуш цхьа белхий вовшахкхетий, асар дахь а, хьаьаш хьахахь а, цуьнан гӀуллакхана цунна гӀо дора. Белхий а бей, вовшийн гергарниг водей а, лулара водей а, вовшийн хьовсара. Дечиг дахьаш буьлхура, шен южам ерг царна дечиг хьора. Цо гихь дахьара шена. Гихь шена ца хилча, гихь дахьаш, суна сена гина меттиг ю дахьаш вогӀуш. Тахана санна дага догӀу суна, иштта диллина ло а долуш, гихь дечиг дахьаш вогӀуш вара Ӏуьйранца. ТӀаккха иштта. Вовшийн хьовсара, гӀиллакхаш чӀогӀа дара-кх вовшийн. Дешна доккхуш кертахь велахь, охьавоьдуш жима стаг хьа чу а вагӀий. Хьайн тӀера дика аьлла, дешна доккху билггал иза-м хӀинца тӀаьхьара дара хьуна тхан кхузахь, тӀаьххьалц. ТӀаккха дешна доккхура, мангалахь хилча хьаьгӀца мангал хьокхура, йолла йохьуш гӀо дан вогӀура, гӀо де хьуна ша аьлла, шад дахьаш гӀо дан вогӀура. Иштта и накъосталла чӀогӀа леладора хьуна хьалха хӀинцачалла. Тхо доха а деана, дӀа а дигна цигахь, иштта лестамара бала а бевлла, биснарш цӀа бирзичи, иштта ваха суьйлий бара, суьйлий дӀабахара. Тхан йисина хӀусамаш чӀогӀа тишъеллера, чӀогӀа йолчу тӀе тишъеллера. ТӀаккха ойла е ас хӀинца, таро елахь а, яцахь а, сайн аьтто берриг дан деза-кх ас аьлла. Иштта хаза дечиг а ма яьккхина, хьуьнах а воьдуш. Макъа хан яа йоцуш, таьӀӀина иштта болх беш. Юха сайн дечигаш а яьхна, гӀишло йира ас сайна чохь а, дукха хала йира е бакъдерг аьлча. Керахь таро йоцуш. Иштта хьастам эцна ахча хилча сайн тоьаш, кхин болу болх керахь беш, айса беш. Иштта гӀишло ваьшна яйтина, сайн доьзало чу берзера аса.